Bonjour, aujourd'hui je vous montre comment préparer une eau détox pour perdre du poids. Donc c'est une eau qui a d'excellentes vertus minceurs. Donc salam alaikum, اليوم نوريلكم كيفاش تحضروا المشروب لتنقية الجسم من السموم وإنقاص الوزن. هو غني جدا بالمعادن والفيتامينات ويساعدكم على التخسيس يعني انقاص الوزن. Donc cette eau agit comme coupe-faim, c'est un brûle-graisse. Elle a une action anticellulite et anti-rétention d'eau et ça élimine les déchets par le corps. Donc هذا المشروب له تأثير يعطيكم إحساس بالشبع يعني ما غاديش تجوعوا. هو يحرق الدهون ويطرد السموم ويكافح سيلوليت لا سيلوليت ويكافح أيضا احتباس الماء، يعني هو يطرد كامل السموم من الجسم. Donc pour la préparation, donc on a besoin des rondelles de citron, des rondelles de concombre et 2 cm de gingembre frais, donc que vous râpez. Donc je répète, quelques rondelles de citron, quelques rondelles de concombre, 2 cm, donc seulement un petit morceau de gingembre que vous râpez. Donc voilà, et une bouteille d'eau. Donc les tahdir nahtaj الدوائر نتاع الخيار، دوائر نتاع الليمون، زوج نتاع سنتيمتر نتاع جنجمبو فخي نتاع الزنجبيل، تكونوا حكيتوهم يعني تكونوا طحنتوهم هكذا تحكوهم. فوالا وقرعة نتاع الماء. دونك فوالا نعاود، حل الليمونة مقصوصة دوائر، الخيار دوائر، حل زوج سنتيمتر يعني مرصوص صغير نتاع الزنجبيل. وتكوني حكيتيه زعما غابي مع الماء. دونك ابري il faut tout mettre dans soit un carafe soit un vase ou tout simplement une bouteille. Donc vous mettez toutes les ingrédients et ajoutez une bouteille d'eau. Donc après laissez reposer toute une nuit au réfrigérateur et le lendemain buvez-le pardon durant la journée. Donc je répète, vous mettez le tout dans soit un bocal soit un vase ou un carafe. Donc ajoutez une bouteille d'eau et laissez macérer ou laissez reposer toute la nuit donc au frigo. Donc et le lendemain donc vous buvez le donc buvez-le durant la journée, donc vous pouvez boire à volonté. Donc le tahdir kima qult lkom nhtajou limona tqsouha dawa'ir lkhiyar dawa'ir tḥakkou zanjabil ou mbaad dirou kamel lfha gharaf ou la fh lvaz ou la hl ina tout simplement ou mbaad tfarrou alayh qra3a nta3 lma ou mbaad tkhallouh layla kamela yirtah fi tlaja ومن بعد تشربوا طوال اليوم. نعود تقصوا كامل دوائر، ديروا كامل ليمون الخيار وتحكوا زنجبيل، ومن بعد ديروا كامل في الإناء وتفرغوا عليه الماء وتخلوه يرتاح ليلة كاملة في الثلاجة، وعلى غدوة مداك تشربوا طوال اليوم. دونك cette boisson est une source de vitamines et minéraux. Je vais la préparer. Donc voilà, je l'ai préparé la boisson. Donc cette eau détox, donc comme je vous ai dit, c'est une source de vitamines et de minéraux. Donc ça vous aide à perdre du poids mais aussi à être en pleine forme. Donc elle est excellente pour la santé, elle est très très riche en vitamines et ومينيرو. دونك هذا المشروب هو غني جدا بالفيتامينات والمعادن، راني حضرته سهل التحضير، دقيقتين وانتم حضرتوه.
دونك هو كما قلت لكم غني جدا بالفيتامينات والمعادن، يساعدكم على انقاص الوزن يعني التخسيس، وايضا يرجع لكم الصحه ديالكم جيده. دونك تشربوه طوال اليوم، تشربوه الكاس في الصباح ومن بعد تشربوه طوال اليوم، غادي يساعدكم على انقاص الوزن، و ميم طون كيما قلت لكم يرجع لكم لي فيتامين والمعادن للجسم ديالكم، يعني يرجعكم بصحه جيده. ما تنسوش تسيو هذا الشباب بزاف، وخاصه لانقاص الوزن غادي تنقصوا الوزن. لا درتوه وموح الخطره في السمانه، شاك سمان ديرو هكذا، واحد تقدروا تشربوه على يومين زعما هكذا، حل غراف هكذا، حل اناء كبير هكذا نتاع لتر ونص، تقدروا تشربوه على يومين. سينو اللي يقدر يشربوه، انا نشربوه هذا في اليوم، في اليوم كان نورمالمون نشربو 1 لتر ودمي، لتر ونص نتاع الماء في النهار، اما لا انا نشرب هذا كامل في النهار. كان اللي يقول لك ما نقدرش نشرب الماء، اما لا تقدروا تشربوه على يومين، اللي ما يقدروش يشربوا الماء هكذا يقدروا يشربوه على يومين، ولا تقدروا تحتفظوا به يومين حتى لثلاث ايام في الثلاجه، هذا ما كان ما لازمش يكون اكثر من يومين ولا ثلاث ايام. دونك سيت بواسون بوفي لا غاردي 2 ا 3 جوغ او فريغو با بلوس، دونك سالمون 2 ا 3 جوغ. دونك سي ا بوار، دونك سي فو بوفي لو بوار tout le vase ou tout le carafe, donc vous pouvez le boire dans la même journée, donc c'est excellent pour la santé. Donc moi ce que je fais, je le prends et je bois, donc je le mets tout dans une bouteille et je le garde avec moi, donc dès que j'ai soif, donc j'ai besoin de m'hydrater, donc je bois un verre donc de cette boisson. Donc il est excellent pour la santé et ça vous aide à vous drainer et à vous hydrater et surtout à perdre du poids. Donc كيما قلت لكم هو يعاونكم للتخسيس ويرجع لكم الحيويه والنشاط ديالكم. Donc il faut vraiment l'essayer parce que c'est pas un mensonge, c'est vraiment ça vous aide à baisser votre poids, à perdre du poids. Donc c'est vraiment une boisson minceur. Donc moi je l'ai déjà essayé et j'ai déjà perdu beaucoup de poids par rapport à cette boisson. Donc c'est pour ça que je la partage avec vous. Donc c'est vraiment le détox, donc le meilleur détox que j'ai déjà essayé. Donc تقدروا تسيو، انا جربت بزاف وهذا هو احسن ديتوكس اللي جربته واللي شفت vraiment النتيجه ديالو. ماشي زعما راني نقول لكم هكذا باش ندير لا فيديو، مي نو هذا سييتو ديجا، وهذا سي سور اي سارتان غادي تنقصوا الوزن ديالكم به. اللي كان داومو لازم اوموان ديروه حل خطره في الاسبوع المينيموم، سينو ديروه زوج خطرات حتى لثلاثه.